Mau kole ʻOtua ke ʻaloʻofa mai muʻa ke ʻoua naʻa hoko ʻeku lea ko e ngeʻesi lea pē, ka ke ō muʻa mo e ivi ho Laumālie Māʻoniʻoni mo e mālohi ko ia ke liliu ʻaki ʻemau moʻui. Lord, we ask that my words may not just be mere words, but it may come across to your people, accompanied with the power of the Holy Spirit to transform and change us and bring repentance into our lives. In Jesus' name, amen. Kole ke u fakatapu ki he potu toputapu ʻafio ai e ʻOtua he lotolotonga hono kakai. ʻIa, u fakatapu ki he ʻAleamotuʻa, ʻa e houʻeiki, fānau mo e makapuna houʻeiki hotau fonua ni. Pea u fakatapu kia Mafuaola, Mākelesi Lofitu, Fale Kau Matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau ʻo e vāhenga, kae ʻumaʻā e faifekau mei Siaʻatoutai. Pea pehē ki he setuata lahi, mo siʻi kau setuata, setuata mei he kaungāmamahi Moehau. Pea mo kimoutolu kotoa pē ʻoku tau kau fakataha heni, fakamolemole kapau ʻoku ʻikai ke aʻusia e fakatapu ko eni, ʻa e ngaahi tuʻunga ʻoku taau ke fakatapua. Puaki atu pē muʻa ki he talāsiti ʻa e falelotu ni ke u fai atu pē ʻetau malanga mei heni, ʻoku ou laveʻi hake tuʻu e fuʻu lā hē. Mahalo pē he ʻikai ke lava e niʻihi ʻo mamata mai ki heʻeku tuʻu ʻi ʻolunga hē. Ko e ʻuhinga ia ʻeku fokotuʻu atu ʻi lalo heni ke fai ʻetau malanga. ʻOku ʻi ai e fakamālō lahi ʻaupito ʻaupito kiate kimoutolu kotoa pē, koeʻuhi ko e talitali lelei siʻi kau fononga ko eni mei Senē, talu pē ʻemau lava mai, Falaite, ʻaneafi, pea mo e ʻaho ni, ko ia ʻoku ou fakamālō lahi atu ki he faifekau mo hono hoa, kae ʻumaʻā e faifekau mei Siaʻatoutai mo hono hoa, setuata, mo e kau setuata ʻo e ngaahi faiʻanga lotu, kimoutolu siʻi ngaahi fāmili ʻo e siasi. ʻOku ou laveʻi pē naʻe fakahoko mai kiate au e setuata, toe poaki mai pē ngaahi fāmili, koeʻuhi ʻoku nau nofo teuteu e meʻakai ʻo māmani he ʻaho ni, ke nau lava mai ki he lotu. Pea ko ia, ʻoku ou ongoʻi pē ko e ʻuhinga siʻi fai pehē e ngaahi fāmili ko eni, ko e anga ʻetau fetokaiʻaki he ngāue ʻa e siasi. ʻOku ou laveʻi hifo ʻetau taimi, lahi mo e ngaahi meʻa ko eni, tala ʻe toe failotu e putu, mo e fai ʻaho mo e ngaahi meʻa ko eni. ʻOku mahino kiate au te tau toki tuku he 5 efiafi. Pea ko ia ʻoku ou kole atu, kapau ʻoku ke fie mohe, pea ke mohe. Koeʻuhi kae tuku pē muʻa ke fai e ouau e ʻaho, ko e ʻaho ʻo e ʻEiki tuʻo taha pē ʻetau ʻi ai. Ka ko e malanga ʻo e ʻaho ni, ko e malanga ʻi he talanoa ʻo e tohi Fakahā. ʻI he ʻuluaki ngaahi meʻa ʻoku mou fanongo ai ʻo kau ki he tohi Fakahā. Kakai ʻoku nau ʻomai e tohi Fakahā, ko e meʻa ke fakasio ʻaki e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi Siaina mo Lūsia, mo e ngaahi feituʻu kehekehe. ʻOku tala atu ko e ʻuhinga e tohi Fakahā ia ko e tohi ʻoku tala fakatātā. Meʻa mahuʻinga ia. ʻOku ʻikai ko e tala, ʻoku ʻikai ko e meʻa moʻoni, tala, ko e tala, ko e meʻa moʻoni pē ka ʻoku tala fakatātā. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ʻoku tala hokohoko, ke ke ʻalu ʻo fakasio, ʻō, kuo ʻosi e meʻa ko ē, ʻe hoko e meʻa ko ē, ʻe hoko e meʻa ko ē, ʻoku ʻikai ke pehē. Koeʻuhi kapau te ke lau e tohi Fakahā, ngataʻanga ko ē vahe 6, kuo hoko e fakamaau, ʻoku hāʻele mai e ʻEiki ke fai e fakamaau. Toe aʻu atu ki he vahe 14, ʻoku toe hāʻele mai e ʻEiki ke fai e fakamaau, ke tāmoloki ʻa e tataʻoʻanga uaine ʻo ʻene houhau. Toe aʻu ki he vahe 18, ʻoku toe fai ai e fakamaau ʻo Pāpilone fuʻu kolo ko eni. Pea toki aʻu ki he vahe 20, ʻoku toki fai ai e fakamaau fakaʻaufuli ko ē, pea tuku e niʻihi ko ē ʻoku ʻikai ke hā honau hingoa he tohi ʻo e moʻui ki he ano afi. ʻA ia, ko e fakaʻilonga ia kiate kitautolu ʻoku ʻikai ko e fakamatala eni ia ʻo ha meʻa hokohoko. Ke pehē ʻō kuo hoko e meʻa ko ē, mahalo ko e meʻa hoko, ʻikai. Ko e talanoa eni ia ʻo hono teuteuʻi ʻe he ʻOtua hono siasi ki he fakamaau ʻoku tuʻunuku mai. He ko e meʻa pē kuo pau ke hoko leva. Ko e meʻa pē kuo pau ke hoko leva. Kapau ʻoku ʻi heni ʻa e Tohi Tapu, ʻe sio hifo ki ai kau hanga fakahinohino pē, te u tokanga pē he ʻaho ni ki he vahe ʻuluaki pē mo e vahe 3 mo e vahe 21 ki he 22. Te u faingamālie ʻamui, te u toki fakamatala e tohi. Ka ko e tohi Fakahā kau kiʻi hanga pē fakamāʻopoʻopo atu e tohi. Ko e vahe ʻuluaki ki he vahe 3, ko e talanoa ia ʻo e tuʻunga maama ʻe fitu, mo e fetuʻu ʻe fitu. Tuʻunga maama ʻe fitu ko e siasi ia. Tuʻu ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo hono lāngilangi ʻoku ne toʻo ʻi hono nima toʻomataʻu ʻa e fetuʻu ʻe fitu. Ko e fetuʻu ko ia, ko e kau talafekau ia, pe ko e kau ʻāngelo ia, ko e ʻuhinga ki he ʻāngelo ko e fai kapakau. ʻUhinga ia ki he kau taki ʻo e ngaahi siasi ʻe fitu, toʻo ia ʻe he ʻEiki ʻi hono nima. Tonu ko e talanoa fakalotolahi. Ko e hā e ngaahi faingataʻa ia, ko e mahino pē foki ko e taki ʻo e siasi, ko e ʻuluaki tāmateʻi, ka fai fakatanga, ko e taki ʻuluaki tāmateʻi, ko e ʻāngelo, ko e ʻuluaki tāmateʻi. Ka ʻoku puke ʻe he ʻEiki ʻi hono nima ʻa e ʻāngelo ʻe fitu. Vahe ʻuluaki ki he vahe 3, tuʻunga maama ʻe fitu, mo e fetuʻu ʻe fitu. Ko e ʻEiki ʻi hono siasi, ʻoku ne puke ʻi hono nima toʻomataʻu ʻa e kau taki ʻo e siasi, kau faifekau ʻoku nau tuʻu ʻo taki e kakai ki he māʻoniʻoni fakatohitapu. Vahe 4, 5, 6, 7. Ko e sila ia ʻe fitu. Talanoa ia ʻo e sila ʻe fitu. Hēvani ia, toʻo he ʻOtua e kiʻi tohi, sila ʻe fitu. Ko e Lami pē taha ʻoku ne lava toʻo ia. Ne hanga vete e ngaahi sila ʻe fitu, talamai leva kiate kitautolu ai. Tā ko e ngaahi faingataʻa ko ē ʻoku hoko ko hono teuteuʻi kitautolu ʻe he ʻEiki, ke hoko mai ʻene fakamaau. ʻOku vahe 7, taʻofi. Taʻofi e fakamaau. Kae silaʻi e kakai ʻa e ʻOtua. Talamai ko e kakai ko ē ʻoku silaʻi, toko 144,000, ko e fuʻu kakai, ʻikai lava hano lau. Nau haʻu mei he ngaahi puleʻanga, ngaahi matakali, ngaahi faʻahinga. Tānaki mai kinautolu ki hēvani, ne fō honau kofu fakahinehina he taʻataʻa ʻo e Lami, pea naʻa nau moʻua mamahi koeʻuhi ko e folofola ʻa e ʻOtua. Nau puke maʻu ki he folofola ʻa e ʻOtua, pea mo e fakamoʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ngata e vahe 7, vahe 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ko e ngaahi talupite ia ʻe fitu. Toe hoko pē meʻa tatau, ko e ngaahi tautea fakamui ʻa e ʻOtua, ko e fakamatala ʻo e ngaahi faingataʻa fakaenatula, mo e ngaahi faingataʻa fakalaumālie ʻoku hoko ʻi he siasi, ʻoku hoko ʻi māmani. Ko hono taumuʻa ke fakatomala e kakai ʻo māmani ʻo tafoki ki he ʻOtua. Ka ko e ngataʻanga e vahe 14, talamai kiate kitautolu, ʻe toe fai, ʻe fai e fakamaau. Kakai kotoa pē ʻoku ʻikai ke tuʻu honau hingoa he tohi ʻo e moʻui, ʻe tutu kinautolu ʻi he afi ʻo heli. Hoko leva ki he vahe 15. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ko e ngaahi ipu koula ia ʻe fitu ʻo e fakamaau fakaʻosi ko ē mo e houhau fakaʻosi ʻa e ʻOtua ʻoku lilingi ki māmani. Pea ʻoku fai ki he kakai kotoa pē ʻoku nau hanga ʻo inu e toto ʻo e kakai lotu. Kakai ʻoku nau hanga ʻo fakatangaʻi, tāmateʻi, fakafepaki, talangataʻa ki he folofola ʻa e ʻOtua. He ko e kakai lotu he tohi Fakahā, ko e kakai ʻoku nau tuʻu ʻo puke maʻu e folofola ʻa e ʻOtua mo e fakamoʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ngataʻanga ko ē vahe 20, fai e fakamaau lahi. Hāʻele mai e ʻEiki, taloni hinehina, vola he ngaahi tohi. Vola he tohi ʻo e moʻui. ʻOmai ʻe Hētesi mo mate e kakai kotoa pē tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua, fai e fakamaau. Ko ia kotoa pē ʻoku ʻikai ke tuʻu hono hingoa he tohi ʻo e moʻui, naʻe lī ia ki he ano afi, ko e mate ʻanga ua, ʻe fakataha ia mo e talākoni, mo e manu fekai, mo e palōfita loi, mo e kakai kotoa pē ʻoku nau tui ki he loi, ʻo muimui ai. 21 mo e 22, ko e talanoa ia. Kakai ʻa e ʻOtua, ʻoku nau nofo mo e ʻOtua ʻi he fakatupu foʻou, ko hotau kolo, ko e kolo koula ʻatā. Te tau mamata ki he ʻOtua. Te tau hū ki he ʻOtua. Talamai leva kiate kitautolu he ngataʻanga, kakai monūʻia kinautolu fō honau kofu, fakahinehina he taʻataʻa ʻo e Lami. He te nau hū he ngaahi matapā ʻo e kolo, kai ʻi he ʻakau ʻo e moʻui. Ko e talanoa e tohi. Tuʻunga maama ʻe fitu, sila ʻe fitu, talupite ʻe fitu, mo e ipu koula ʻe fitu. Ko e fononga mei he siasi kaungā mamahi mo e hau ʻi māmani ki he siasi kaungā hau mo e ʻOtua ʻi hēvani ʻi he fakatupu foʻou. Ko e foʻi talanoa. Vahe ʻuluaki ki he vahe tolu ko e siasi kaungā mamahi mo e hau. Nau kaungā mamahi mo e hau mo Sīsū. Koeʻuhi ko ʻenau puke ki he folofola ʻa e ʻOtua mo e fakamoʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Siasi ko ē ʻi he vahe 21 mo e vahe 22 ko e siasi kaungā hau ia mo e ʻOtua. He ʻoku tau nofo ki ai mo e ʻOtua pea ne holoholoʻi hotau loʻimata. Pea talamai te tau kai mei he ʻakau ʻo e moʻui, te tau mamata tonu ki he ʻEiki. Tafe ai e vaitafe ko ē, ko e vai ola ʻo e moʻui. Tuʻu ai e ngaahi ʻakau ʻo e moʻui. Ko e taumuʻa ia e fononga ko ē ʻa e siasi kaungā mamahi mo e hau ʻi māmani. Koeʻuhi ko ʻenau puke maʻu ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Pau te ke sio ki ho Tohi Tapu hena, ʻoku ke hanga pē ʻo fakahinohino atu pē mei he Tohi Tapu, mahuʻinga pē ke ke haʻu mo ke lotu toʻo mai Tohi Tapu. Ko e meʻa fakahā, talamai kiate kitautolu e veesi ko eni naʻe lau, veesi ʻuluaki mo e ua, talamai kiate ko e fekau atu e ʻāngelo ke fakahā fakatātā atu ki heʻene tamaioʻeiki ko Sione, ʻa ia kuo ne fakamatala ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, mo e fakamoʻoni naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi, ʻio, ʻa e ngaahi meʻa kehekehe naʻa ne sio ki ai. ʻA ia, ko e fakahā, ʻoku fakahā kia Sione ʻa e ngaahi meʻa kuo pau ke hoko leva. Ko e hā e ngaahi meʻa kuo pau ke hoko leva? Kapau te ke hifo ki he veesi 7, vakai ʻoku ne hoko mai ʻi he ʻao. Pea ʻe mamata kiate ia ʻe he mata kotoa pē, ʻio mo kinautolu naʻa nau hokaʻi ia, pea ʻe lau ʻaitu e ngaahi matakali kotoa pē ʻo māmani koeʻuhi ko ia. Te ne hoko mai ʻi he ʻao. Hiki mai ki he vahe 22. Ko e ʻuhinga ke ke sio, ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ou fakamatala ki ai tuʻu pē ʻi he tohi. Veesi 12. Vahe 22, veesi 12. Vakai, ʻoku vave ʻeku ʻalu atu, pea ʻoku ʻalu mo au ʻeku totongi ke ʻatu ki he tangata takitaha ʻo fakatatau ki heʻene ngāue. Hiki hifo mei ai ki he veesi 20. Ko ia ʻoku ne fakapapau e ngaahi meʻa ni ʻoku ne pehē, ʻio, ʻoku vave ʻeku ʻalu atu. ʻĒmeni. ʻEiki Sīsū, ke ke hāʻele mai. Taʻu eni ʻe 2000 ʻetau tali ki ai. Hā e ʻuhinga ʻoku tuai ai? Talamai ʻe Pita kiate kitautolu, ko ʻetau lau taimi, ʻoku ʻikai ke tatau ia mo e lau taimi ʻa ʻitāniti. Ko e taʻu ʻe 1000 ʻi hoʻo vakai, tatau ia mo e ʻaneafi ʻene ʻosi. Hangē pē ko e foʻi uasi ʻi he poʻuli. ʻA ia ko e toʻo mai mei he Saame 90. ʻA ia ko e taʻu ʻe 2000 ko eni, ʻaho pē eni ʻe ua ʻetau tatali ki he hoko mai ʻa e ʻEiki. Teʻeki ai ke lōloa e tatali, ka ʻoku ʻuhinga ʻetau tatali, fakatatau ki he toenga e tohi Fakahā, mei he vahe 4 ki he vahe 20, ʻuhinga e tatali, koeʻuhi ko e fakaʻamu ʻa e ʻEiki ke fakatomala, pea u fakatomala. Ke fakatafoki kitaua mei he tuʻutāmaki ʻeta angahala ke ta puke ki heʻene folofola. Pea mo e fakamoʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa ia kuo pau ke hoko leva. Sai, ka ʻoku anga fēfē leva e siasi he tuʻunga ko ia? Foki ki he vahe ʻuluaki, kau fakamatala atu kiate kimoutolu. ʻA ia ko e tohi ʻoku fai kia Sione. Talamai leva ʻe Sione kiate kitautolu vahe ʻuluaki veesi 9, ko au Sione ko homou tokoua, mo e ʻinasi fakataha mo kimoutolu ʻi he mamahi, mo e puleʻanga, mo e kātaki ʻoku ʻia Sīsū Kalaisi. Naʻa ku nofo ʻi he motu ʻoku ui ko Pātimosi, koeʻuhi ko e folofola ʻa e ʻOtua, mo e fakamoʻoni naʻe fai ʻe Sīsū. Mou sio ko e ʻuhinga e fakamamahiʻi e siasi. Kapau te ke puke ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻe fakamamahiʻi koe. Kapau te ke malangaʻi ʻa Sīsū, ko ia ia ʻoku maʻu ai, tau maʻu ai e moʻui, pau ke ke fakatomala, fanauʻi foʻou, koeʻuhi ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻe fakatangaʻi koe, fakamamahiʻi koe. Kae ʻoku ʻikai ke u fakafoʻi e lea ki he meʻa ko eni, ʻoku ou tui ʻoku mou mamata hau pē heni siʻimau kau fefine, ʻoku nau ʻai ʻufiʻufi honau ʻulu. Ko e hā hono ʻuhinga? ʻOku ou ʻilo pē ʻoku mou sio pē, ʻoku mou fakakaukau mahalo naʻa nau meimei vale. Ka ʻoku ou lea kia moutolu kau fefine. Kau fefine, ʻai haʻo ʻufiʻufi ho ʻulu. Tuku ē ko ē ʻe Kahoakula naʻe ʻikai ke tui e Tohi Tapu. Maʻu ia mei fē? Sio, ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko e tukufakaholo fakasiasi pē ia. Talamai ʻe Sīsū, ko ʻetau muimui tautolu ki he tukufakaholo fakasiasi, ko e tauhi fakalougutu pē ki he ʻOtua. Fakaʻamu e ʻEiki ia ke ʻai ke muimui hotau loto ki he folofola ʻa e ʻOtua. Lau ʻa 1 Kolinitō vahe 11, veesi 1 ki he 16. Ko e meʻa naʻe fai he ngaahi siasi kotoa pē ʻo Kalaisi ʻo aʻu mai ki he kamataʻanga, ngataʻanga senituli 19. Naʻe ʻai ʻufiʻufi ʻa e ʻulu e kau fefine, koeʻuhi ko ʻenau fakahā. Ko e taimi ʻoku tau hū mai ki he loto fale ʻo e siasi, ko e loto fale pē siasi ʻoku ʻai ʻufiʻufi honau ʻulu. Koeʻuhi ko e ʻOtua ko ia ʻoku ʻulu he siasi. Hoko ai ʻa Kalaisi, ʻoku ʻi ai e fakanofonofo ia, ʻoku ʻikai ke ʻai noaʻia e siasi ʻe he ʻOtua. ʻOku ʻi ai e ʻOtua ko e ʻulu ia, ko Kalaisi hoko ai, pea hoko ai e mātuʻa tangata ʻo e siasi, pea hoko ai e kau fefine. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ʻoku māʻulalo e kau fefine. Ka ʻoku ʻuhinga ia ko e meʻa ia naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻi he fakatupu. Pea ʻoku tau fakahā ʻaki ia ʻa e ʻai ʻufiʻufi hotau ʻulu. Ngaahi meʻa pehē. Kau tangata, ko e nau tuʻu fai ʻa e malanga he siasi. Kau fefine malanga. Te u poleʻi moutolu, ʻa pē ko e kole ki he faifekau, kātaki faifekau. Nau malanga mai pē au ka ʻikai ke u ʻilo au tuʻu ia 1 Tīmote vahe 2 veesi 11 ki he 15. ʻOku ʻikai ke tonu ke u malanga. ʻOua te ke pehē ko hoʻo foʻi ngāue tokua ia te ke maʻu ai e tāpuaki. Ko e fanongo maʻu pē kau fefine tau meʻa, ʻō, ka te u maʻu e tāpuaki ko e tuʻu ʻo malanga e folofola. Heʻikai te ke maʻu ʻe koe e tāpuaki haʻo fai foʻi ngāue hala. Manatuʻi ʻa Mōsese. Kiʻi foʻi fehālaaki naʻe taha pē. Naʻe ʻikai ke ne maʻu ai e fonua talaʻofa. Taha pē. Naʻe pehē ange ʻe he ʻOtua ke ʻalu ʻo lea ki he fuʻu maka. Sio? ʻAlu ʻa Mōsese ʻo taaʻi e fuʻu maka. ʻE, naʻe tonu ke tau pehē, siʻi ʻita pehē ai ʻo tapu mo koe ʻOtua, ko ena kuo siʻi ʻalu pē ʻo fai talangofua pē, ko ena kuo siʻi ʻalu pē ʻo malanga. Ko e te ke tuku pē ai. ʻIkai. ʻIkai. Pau ke tau hanga fakatāpuhāʻi e huafa ʻo e ʻOtua. Ko e ʻilo pē au kau fefine ko moutolu he Uēsiliana, ko e hanga mou nofo he Uēsiliana, mou tui, Ko e foʻi ngāue ia te ke fai tokua ke ke maʻu ai e tāpuaki. Kau tala atu he ʻao ʻo e ʻOtua ʻe ʻikai. Ka ʻikai ha ʻaho ke tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua pea ʻikai te, naʻe ʻikai te ke fanongo ki he siana naʻa ne tala atu e meʻa. Koeʻuhi ke ke foki ki he folofola ʻa e ʻOtua. He fakatangaʻi ai kitautolu, fehenekina ai kitautolu. Mou sio ki he ngaahi siasi ʻo e ʻOtua. Naʻa tau kamata mai pē, ngaahi siasi Tonga, nau kei tuʻu pē nautolu he meʻa ko e Tohi Tapu. Ko e kiʻi faifekau fefine siasi Tonga. Taʻu eni ʻe fiha feinga mautolu ko e Katolika, naʻa tau haʻu kotoa pē mei ai, ko e ʻuhinga ʻoku lahi pē fanga kiʻi meʻa ʻa e Katolika ai, ka ko e ʻuhinga naʻa tau haʻu kotoa pē mei ai, ka ke sio ki ai, ko e meʻa ena ʻe ʻuhinga ki ai e ʻOtua hono siasi. ʻOku ʻikai ke malanga ha tāupoʻou ia ʻi he siasi. ʻOku ʻikai ke faifekau ha tāupoʻou ia ʻi he siasi. Puke ki he folofola ʻa e ʻOtua mo e fakamoʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kae fakatangaʻi koe. ʻOua te ke nofonofo pē hoʻo nonga mo fiemālie heni. Koeʻuhi he ʻoku tuʻunuku mai heli. Pea ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke ʻalu ha taha mo toki heli. Mo fakamolemole kapau te ke nofo naʻa ke ʻita mai kiate au he ʻaho ni, ʻoku lea atu kia koe e meʻa ni. ʻOku sai ia. He ʻoku ʻikai ke fakaʻamu ke ke ʻalu ki heli, ke ke haʻu ai pē ki he malanga, ke hanga pē ʻo milimili pē koe, ke ke mohemohe pē ʻo tō ki heli. ʻOua! Kuo ʻosi feʻunga e ʻalu e kakai Uēsiliana ki heli. Puke ki he folofola ʻa e ʻOtua pea tuʻu ai ke fakatangaʻi ke tau kaungā mamahi mo e ʻOtua. Heʻene folofola. He mou sio ko e ʻuhinga ia hono fakamamahiʻi ʻo e siasi. Ka mou sio e tafoki ʻa Sione veesi 12, tafoki ʻa Sione ʻo vakai e leʻo ʻoku talanoa mo ia. Pea sio ia ki ha tuʻunga maama koula, veesi 12. Pea ʻi he lotolotonga ʻo e ngaahi tuʻunga maama, ha tokotaha hangē ko e Fanautama ʻa Tangata. Pea te ke hifo ki he veesi 19 mo e 20, talamai kiate kitautolu, veesi 20. Pea ko e tuʻunga maama koula ʻe fitu, ko e fetuʻu ʻe fitu, ko e kau ʻāngelo ia ʻo e siasi ʻe fitu, ko e tuʻunga maama ko ia ʻe fitu, ko e ngaahi siasi ʻe fitu ia. Ko e siasi ia. Siasi ʻe fitu, ko e fitu he tohi Fakahā ko e ʻuhinga ko e fakakātoa ia. Tuʻu ai e ʻEiki he lotolotonga, sio ki he veesi 16, pea ʻi hono nima toʻomataʻu ʻoku ne puke ha fetuʻu ʻe fitu. ʻAlu hifo ki he veesi 20, ʻi hoku nima toʻomataʻu, ko e misiteli ʻo e fetuʻu ʻe fitu naʻa ke sio ki ai ʻi hoku nima toʻomataʻu. Pea mo e tuʻunga maama ʻe fitu, ko e fetuʻu ʻe fitu, ko e kau ʻāngelo ia ʻo e siasi ʻe fitu. Ne puke tuʻu e kau taki ʻo e siasi. Ko e ʻuhinga e fetuʻu, he talanoa ʻa Taniela ʻo pehē. Taniela vahe 12 veesi 2 mo e 3. Ko e kakai ko ē ʻoku nau taki e kakai kehe ke māʻoniʻoni te nau ulo hangē ha fetuʻu. Mou meaʻi e talanoa Soli Pulu. Naʻe ʻilo ʻe Soli Pulu e fakakaukau ko ē, pea ko e meʻa naʻe fie ʻalu ai ʻo misinale ki Fisi. He naʻa ne pehē, ʻoku ou fakaʻamu ke u lotu ke u ulo hoko ko e fetuʻu. Ngingila, ulo. Ke taki e kakai ki he māʻoniʻoni fakaʻotua. Mou sio ko e meʻa ʻoku hoko ki he siasi, ʻoku tuʻu e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi pea ʻoku ne puke e kau taki, ko e vahe 2 mo e vahe 3. Mahino kiate kitautolu ko e ngaahi faingataʻa lalahi taha ʻo e siasi ʻoku hoko pē loto siasi. Siasi ʻo ʻEfesō, kuo mole ʻenau māfana ʻanautolu ki he ʻOtua. Fai pē polokalama lotu ia, fai pē polokalama lau folofola, fai pē mo e ʻapitanga kava mālohi ia, fai pē mo e meʻa kotoa. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻofa ia ki he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fiefia ia ki he ʻOtua ke tuku ʻetau moʻui ke mole koeʻuhi ko e ʻOtua, ke tau talangofua ki he folofola ʻa e ʻOtua. Siasi ko Taitaila, ko e fuʻu fefine ʻoku ne tuʻu ia ʻo malanga, pea ne hanga ʻo uki e kakai ke nau faifeʻauaki. Fakakaukau ki he siasi Uniting he ʻaho ni, ʻikai toe kehekehe. Siasi ko Sātisi, ʻosi liʻaki ʻenautolu e kosipeli, ka nau lau nautolu ko e siasi moʻui tokua he ko e siasi ngāue. Ongo tatau hangē ko e Siasi Uēsiliana. Siasi ngāue tokua. Pehē ʻe Sīsū, ʻikai ke haʻo ngāue ʻa e kakato ʻi hoku ʻao, ki he siasi ʻo Sātisi. Puke maʻu, manatu ki he meʻa naʻa ke fanongo ai, puke ki ai. He ʻoku ʻuli ho kofu, hoʻo liʻaki e kosipeli ka ke feinga koe ke ngāueʻi ho fakamoʻui. Siasi ko e Leotisia, fakakaukau maʻu pē ki ai. Ko e siasi tuʻumālie ia. Maʻu e meʻa kotoa pē, maʻu e falelotu, maʻu e holo, maʻu e ʻapisiasi, maʻu e vāhenga kau faifekau. Maʻu mo e miliona. ʻAho ni hangē meimei puke ai e siasi he ʻai miliona. Mou fanongo ai. He ko e misinale ko e miliona. He fakahingoa ta fale ko e miliona. Naʻa fai miliona ko e hā, naʻa tau ō mai, ko e ō mai fakatupu paʻanga e siasi. Kapau ko e fakatupu paʻanga, tāmateʻi e siasi kae liliu ko e pisinisi. Ko ʻetau ngāue ko e misinale laumālie. Ko e siasi ʻe Leotisia. Maʻu e meʻa kotoa, maʻu e miliona ia. Ka ʻoku tuʻu ʻa Sīsū ʻi tuʻa tukituki mai. Meʻa ʻoku ʻikai ke ha feohi, tuʻu maʻu ia ʻa e kakai ʻo e siasi ʻaho kotoa pē ke nau ʻā ʻo lau ʻenau folofola, ke fanongo ki he leʻo ʻo e ʻEiki. ʻOku ʻikai ke haʻane lotu lilo ʻana ia ke ne kole ki he ʻEiki. ʻIo, ʻoku loto lahi haʻo lotu holo e ngaahi meʻa ko eni ke fanongo e kakai ki heʻene ngaahi lotu. ʻOku ʻikai ke haʻane feohi vāofi ʻana mo e ʻEiki ʻi loto. Ko e ʻuhinga tuʻu ʻa e ʻEiki tuʻa tukituki mai. Toʻo e matapā kau hū atu. Ke u kai ʻohomohe mo koe. Pea kai ʻohomohe mo koe, feohi. Sio ko e siasi ʻe kaungā mamahi mo e hau. ʻOku ʻilo ʻe he ʻEiki heʻikai mate siasi ia he fakatanga mei tuʻa. Ka ʻe mate siasi ʻi he ngaahi kovi ko eni ʻoku hoko pē ʻi loto. He kau faiakonaki hala ko eni ʻoku nau ō mai. He tau liʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, ka tau feinga ke ngāueʻi hotau fakamoʻui. Fiefia pē siʻi fanongo ki he meʻa, ʻoku ou fakamālō lahi he meʻa ka nau paonge ke faifekau mo e sekelitali ʻanenai. Taʻofi ʻa e ngaahi meʻakai ʻemau siasi. Tangi tuku e ngaahi meʻakai mo mau taimi mo mai mo toki lotu. Se ke tau mate tautolu taʻekai. Ka te ke mate koe, ka te ke fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua koe, ke fakahinohino koe ki hēvani. Ko e ngaahi meʻa ia kāinga, kuo ʻosi tonu ke tau huʻihuʻi ia ʻe tautolu mei he siasi. Ko e ka fakafoki e siasi ʻo e ʻOtua ke kaungā mamahi mo e hau, mo e ʻEiki. ʻI heʻene puke maʻu ki heʻene folofola. ʻO kaungā hau mo ʻilo ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻEiki meiate koe mo au. Fanongo kau lau atu e meʻa ʻoku ne fiemaʻu mei hono siasi. Vahe 2. Talamai leva kiate kitautolu, ko ʻene fiemaʻu ke ke hoko ko e ikuna, vahe 2 veesi 7. Ko ia ia te ne ikuna, te u tuku kiate ia ke kai mei he ʻakau ʻo e moʻui ʻa ia ʻoku tuʻu he palataisi ʻo e ʻOtua. Kapau te ke hifo hifo mei ai ki he veesi 17, veesi 16. Ko ia fei mo fakatomala ka ʻikai, ko ʻeku ʻalu atu leva kiate koe pea te u tauʻi koe, te u tauʻi kinautolu ʻaki ʻa e heletā ʻo hoku ngutu, fei mo fakatomala. Ko ia te ne ikuna, fei mo fakatomala. Foki mai ki he vahe 2 veesi 10, ʻoua te ke manavahē. He mo ke manavahē. Manavahē naʻa toʻo lakanga ʻe faifekau e siasi, pea ʻikai te ke fai e malanga. Manavahē kapau ʻe toʻo koe hoʻo faifekau. Meʻa ʻoku ke manavahē ki ai, ʻoua te ke manavahē ki he ngaahi mamahi ʻoku ʻene ke hoko kiate koe. He ko hoʻomou ʻahiʻahi ia. Ka ke pīkitai kiate au ʻo aʻu ki he mate, pea te u ʻoatu kiate koe e kalauni ʻo e moʻui. Sio ki he fakaʻamu ʻa e ʻEiki ki hono siasi. ʻAi ke mou ikuna. Fakatomala. Kae ʻikai ko e sio ke lau ai ki he siasi ko ē ki Sātisi he vahe 3. Talamai ke ke ʻā. ʻĀ he ʻoku ʻuli ho kofu. Ko ia ke ke manatu ki he anga hoʻo maʻu. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga ki he meʻa ko ē naʻa ne maʻu e kosipeli. Manatu ki he anga hoʻo, mo ia naʻa ke fanongo ki ai, mo ke tauhi maʻu ia ʻo ke fakatomala leva. Kapau he ʻikai te ke ʻā, te u ʻalu atu hangē ko e kaihaʻa, pea he ʻikai ʻaupito te ke ʻilo, pe fakakū haʻaku hoko hifo kiate koe. Te u ʻalu atu hangē ha kaihaʻa. Kāinga, ko e hā e meʻa ʻoku lea pē ʻoku ou ʻofa ki homou laumālie. ʻOku ʻikai ke fakaʻamu ke ke fai pē ko hoʻo ngāue he siasi mo ke fakakau, ʻō, ko e foʻi ngāue lelei pē eni ʻoku ou fai, te u fakahaofi pē, ʻoua, fanongo ki he folofola, kole ki he ʻOtua ke maʻu ha ivi ke fai ke te tau ikuna ai. He folofola ʻa e ʻOtua, ko hai e kau ikuna? Sai, pea te ke ʻalu ki he vahe 21 mo e vahe 22 ke fakaʻosi pē ki ai. Vahe 21 mo e vahe 22. Sio ki he vahe 22. Talamai veesi 14. Monūʻia ka ko kinautolu ʻoku fō honau kofu. Fō honau kofu ʻi he hā? Pea te ke foki ki he vahe 7 veesi 13 mo e 14, talamai naʻe fō honau kofu ʻi he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻa nau fou ʻi he ʻū mamahi, kāinga. ʻOku moʻoni e lau ʻa e ʻaposetolo, pau ke tau fou tautolu he ʻū mamahi lahi ko ē ko ʻetau tuʻu he folofola ʻa e ʻOtua. Pau ke ke fou koe he ʻū mamahi lahi mo au. Ko e talamai ʻe Sīsū, tuku hoʻo moʻui ki lalo. Fakaʻikaiʻi ʻe koe, ko e hangē ha mateaki. Toʻo e kolosi. Pea ke haʻu ke ta ō mate. Meʻa kapau ʻoku ʻikai ke mateuteu koe ke mate maʻa e ʻOtua. Talamai ʻe Sīsū, ʻoku ʻikai ke taau koe mo au. ʻOku ʻikai ke taau koe ke lau ko e Kalisitiane koe. Mou sio ki ai, monūʻia kinautolu fō honau kofu, ko ia te nau faʻiteliha ki he ʻakau ʻo e moʻui, pea ke nau hū ki he ngaahi matapā ʻo e kolo. Pea te ke foki mai ki he vahe 21 veesi 7. Ko ia ia te ne ikuna ʻe tō moʻona e ngaahi meʻa ni, pea te u nofo ko hono ʻOtua, pea te ne nofo ko hoku foha. Ko ia te ne ikuna, ko hai e kau ikuna, ʻa ē naʻe fō honau kofu. Fakahinehina he taʻataʻa ʻo e Lami. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu. ʻOku ou lau atu koeʻuhi he ko e mahuʻinga ʻaupito, ko 1 Kolinitō vahe 6. 1 Kolinitō vahe 6 pea ko e veesi 9 ki he 11. ʻOku ou hanga ʻo lau atu he koeʻuhi mahuʻinga. Tā ʻoku ʻikai te mou ʻilo ʻapē ka ʻilonga ha niʻihi ʻoku ngāue taʻetotonu, ʻe ʻikai hanau tofiʻa he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻUhinga mai kia tautolu e siasi. Ko e talanoa ʻa Paula ko e meʻa naʻe hoko he siasi, naʻa nau fekeʻikeʻi. Nau fefakamāuʻaki pea ʻave e niʻihi ʻo fakaʻilo e siasi. Ko e ngaahi meʻa ko ē, ngaahi kovi ko ē ʻoku hoko he siasi, ʻoua te ke fakakaukau koe te ke hao pē koe ke nofo he siasi. ʻOua. Tā ʻoku ʻikai te mou ʻilo pē ʻilonga ia ʻoku ngāue taʻetotonu ʻe ʻikai hano tofiʻa he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOua naʻa tuku ke kākaaʻi kimoutolu, kā feʻauaki pea lotu ʻaitoli, tono ʻunoho, fakapelepele, fai fakasōtoma, kaihaʻa, mānumanu, faʻa konā, kapekape, pe ha fai fakamālohi. Te ne maʻu tofiʻa he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pehē leva ʻe Paula, pea naʻe pehē homou niʻihi. Ka naʻa mou fufulu kimoutolu ʻi he hā, ʻi he taʻataʻa. Ka naʻa mou fufulu kimoutolu. Ka naʻe fakaului kimoutolu ki he faʻahinga tapu. Ka naʻe ngaohi kimoutolu ai ko e kau angatonu ʻi he huafa ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ʻaki e Laumālie ʻo hotau ʻOtua. Kāinga, ʻoku feʻunga e angahala. Sio pē ʻaneafi ki heʻetau nofo mo e ʻū koloa faka-Tonga, pea ʻoku ou fakamālō lahi, fakaʻofoʻofa ʻaupito e ʻū koloa naʻe hā ʻaneafi. Mālō lahi ʻaupito ki he siʻi fāmili ko eni ʻo Sione, fāmili ʻo Hai, he teu e koloa. Mou ʻilo, ʻahiʻahi lahi pē moutolu kau finemātuʻa e koloa. ʻIkai ko ia? Naʻe fakamatala mai kiate au, talanoa mālie naʻe fai kiate au e fineʻeiki ʻe taha, naʻa nau fineʻeiki nautolu ko ʻenau koloa kotoa pē ko e fahu, ʻave pē ki ai, ʻave pē ki ai. Pea hā, pea tuʻu hake ke hiki mai mo hono fale, kuo popo e koloa ia. Pea ʻuta loli e koloa ʻave ʻo tutu he veve. Mou sio ki he taulaʻi ʻetau moʻui he ngaahi koloa ʻosi e māmani ko eni. Ka hā ha meʻa te tau maʻu ai. Talamai ʻe Sione, monūʻia ka ko kinautolu ʻoku fō honau kofu, koeʻuhi te nau faʻiteliha ki he ʻakau ʻo e moʻui. Mou ʻilo ʻikai hū kotoa pē. Fanongo ki he lau ko eni. Veesi 8 vahe 21. Ka ko ia ʻoku foʻi mo taʻetui. Fanongo. Ko ia ʻoku foʻi, foʻi he fakamamahiʻi. Foʻi hano toʻo hano, ilifia ai naʻa toʻo hono lakanga, ko e faifekau, pe ko e malanga, pe ko e ilifia ai pea foʻi ia. Ko ia ʻe foʻi mo taʻetui. Taʻetui ki he folofola ko eni ʻoku tau lau. Mo fakalieliaʻia, mo e fakapō, mo e feʻauaki, mo e fakaloʻakau, mo e tauhi ʻaitoli. ʻAitoli. Konga ngatu, mo e konga fala, ko e ʻaitoli ia. Mo e paʻanga, mo e langilangi ko eni ʻa ʻetau fanga kiʻi nofo faka-Tonga. Mo e ngaahi fuʻu ʻaitoli, ʻoku lalahi ngaahi fuʻu ʻaitoli taimi. Mo e kau loi kotoa pē. Sio ki ai? ʻOku ʻi ai e meʻa ē ko e loi. Nau mei haʻu pē ʻo lohiakiʻi moutolu, ʻo sai pē, lele pē mou malanga, finemātuʻa, mou lelele pehē ai pē. Sio, nau mei haʻu ʻo lohiakiʻi moutolu. Ko e kau loi kotoa pē ko ia. Te nau ʻinasi ʻi he ano ʻoku ulo afi mo e sulifa, ʻa ia ko e mate ʻangaua. Kāinga, ko e hā hano ʻaonga kiate koe ke ke mate ʻangaua? Ke moʻui heni, pea ʻosi ange moʻui ko eni, ke mate ʻangaua. Ke mou sio, fanongo ko e lau tatau pē ʻoku fai ʻi he Fakahā vahe 22. ʻOku ʻi he tuʻa ʻā, ʻa ia ko e kakai ʻoku fō honau kofu, te nau hū nautolu ki he kolo. ʻOku ʻi he tuʻa ʻā ʻa e fanga kulī, ko e kulī, ko e ʻuhinga ia ki he kau Senitaile, kakai ko ē ʻoku ʻikai ke nau, ʻoku ʻuli pē ʻenau moʻui nautolu he meʻa, mou ʻilo kakai pehē. Kakai ē ko, ka haʻu ia ki ha meʻa ʻoku sai ʻe ʻuli pē ia. Ka haʻu ia ʻi ha meʻa ʻoku lelei, ʻalu pē ʻo talanoa koviʻi pē ia ʻe ia. Ko e kakai ʻoku ui he Tohi Tapu ko e kulī, he koeʻuhi ko e tuʻunga ia ʻo e Senitaile. Mou ʻilo e Senitaile, ka lave pē Siu ki ha kofu ʻa e Senitaile, ʻuli ia. Koeʻuhi he naʻe ʻikai ke, ko e kakai naʻe ʻikai lau ko e kakai ʻa e ʻOtua. Mo e kau fai fakalouʻakau, mo e kau feʻauaki, mo e fakapō, mo e kau tauhi ʻaitoli. Sio ki he tauhi ʻaitoli, tauhi ʻaitoli. Mahino pē ko e meʻa mahuʻinga. Pea mo ia kotoa pē ʻoku ʻofa ki he loi mo fai, he ʻikai te tau hū kotoa pē. Ko kinautolu pē fō honau kofu. Puke maʻu ki he folofola ʻa e ʻOtua mo e fakamoʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ou kole ke tuʻu muʻa ke tau lotu, pea tali mai ʻetau lotu. ʻIo ʻEiki. Tokoni mai muʻa. ʻAloʻofa mai kiate kimautolu. ʻAlofa mai kiate kimautolu ʻOtua ke mau kei liliu ʻemau moʻui ʻaki hoʻo folofola. Tokoni mai muʻa ʻEiki. Tokoni mai ʻEiki. ʻOmai ke te mau foʻi. ʻOmai ke mau ilifia.